โหลครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมก็ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ The Stanley Parable Ultra Deluxe นะครับก็โอ้โหเป็นเกมที่ เรียกได้ว่าเปิดมาก็ทำผมสตันไปแล้วนะจริงๆแล้วตอนฉากเปิดเกมนี่มันมีอะไรมาทักทายด้วยนะครับแต่พอดีตอนนั้นยังไม่ได้อัดนะครับก็เดี๋ยวยังไงถ้าสมมติว่าไปกู้กลับมาได้ยังไงเดี๋ยวจะเอาไว้ดูกันแล้วกันนะ โอเคครับก็เข้ามาอยู่ในเกมนี้กันนะครับเกมนี้นะครับก็พอดีไปเปิดเจอในสตรีมนะครับเห็นมีคำอธิบายเกมสั้นๆว่าฟันนี่ ก็เลยเปิดเข้ามาเล่นซะเลยคืออะไรกันวะเนี่ยนะครับดูหน้าจอก็มีแบบมีจออยู่ในจออีกทีนะครับแล้วก็เป็นจออยู่ในจอของในจออีกที คืออะไรวะครับไปเอาเป็นว่าเราเสียเวลาเลยนะครับเราไปลุยกันเลยดีกว่า let's go This is the story of a man named Stanley. Stanley worked for a company in a big building where he was employee number 427. Employee number 427's job was simple. He sat at his desk in room 427 and he pushed buttons on a keyboard. Orders came to him through a monitor on his desk, telling him what buttons to push, how long to push them, and in what order.This is what employee 427 did every day of every month of every year. And although others might have considered it soul-rending, Stanley relished every moment that the orders came in, as though he had been made exactly for this job. And Stanley was happy. And then one day, something very peculiar happened. Something that would forever change Stanley.Something he would never quite forget. He had been at his desk for nearly an hour when he realized that not one single order had arrived on the monitor for him to follow. No one had showed up to give him instructions, call a meeting, or even say hi. Never in all his years at the company had this happened, this complete isolation. Something was very clearly wrong. Shocked, frozen solid,Stanley found himself unable to move for the longest time. But as he came to his wits and regained his senses, he got up from his desk and stepped out of his office. What? คืออะไรวะเนี่ยนะครับก็จากที่เขาเล่ามานะครับปกติเราจะนั่งอยู่ในนี้จิ้มหน้าจอของเราไปนะครับแต่วันนี้เกิดเรื่องบ้าอะไรขึ้นก็ไม่รู้นะครับผมนะครับจู่ๆก็ไม่มีออเดอร์ขึ้นมาในหน้าจอไม่มีสิ่งที่ต้องทำนะครับแล้วก็คนในออฟฟิศก็หายไปหมดเกลี้ยงเลยมันคืออะไรกันวะเนี่ย All of his co-workers were gone. What could it mean? Stanley decided to go to the meeting room. Perhaps he had simply missed a memo. เขาไม่รู้ว่าเพื่อนของเขาไปไหนกันหมดนะครับบางทีเขาให้เขาไปที่ห้องประชุมเพื่อที่ว่าอาจจะมีโน้ตอะไรแปะไว้มาก็อย่างที่บอกนะครับเกมนี้นะครับเราไม่รู้เลยนะครับว่าจุดประสงค์มันคืออะไรนะครับ Stanley went around touching every little thing in the office, but it didn't make a single difference, nor did it advance the story in any way. นี่พี่เขาจะนี่เรามีคนอธิบายอยู่ด้วยเหรอเราไปทำอะไรก็จะมีคนเล่นด้วยซะหมดเลยคืออะไรวะเนี่ยเป็นออฟฟิศที่แบบ When Stanley came to a set of two open doors, he entered the door on his left. เขาบอกว่าเราเข้าประตูทางซ้ายแล้วถ้าเราเข้าทางขวา This was not the correct way to the meeting room, and Stanley knew it perfectly well. Perhaps he wanted to stop by the employee lounge first, just to admire it. โอเคครับเหมือนว่าเขาก็ไม่ได้ว่าอะไร ไปเราไปที่ employee lounge กันนะครับไม่รู้ว่าจะมีอะไร Yes, truly a room worth admiring. It had really been worth the detour after all, just to spend a few moments here in this immaculate, beautifully constructed room. Stanley simply stood here, drinking it all in. นี่มันหลอกด่าผมมาเดินอ้อมใช่ไหมวะเนี่ย Yes, really worth it being here in the room. ยัง A room so utterly captivating that even ไม่หยุดอีก though all your co-workers have mysteriously vanished, here you sit looking at these chairs and some paintings. Really worth it. ใช่พี่
ไม่รู้อะไรซะแล้วไอ้แค่ At this เพื่อนร่วม point, งาน Stanley's จู่ obsession with this room bordered on. But at last, he'd had enough of the amazing room and took the first open door on his left to get back to business. พี่ครับผมจะได้พูดกับคนดูไว้เนี่ยพี่แย่งผมพูดเหลือเกินถึงไม่เข้าไปหรอกกูเดินตรง ว้าว Stanley was so bad at following directions, it's incredible he wasn't fired years ago. ว้าวไหนๆผมก็โดนหลอกด่ามาถึงขนาดนี้ เอาให้สุดไปเลยเหมือนข้างหน้ามันจะเป็นข้างหน้ามันต้องเป็นห้องสโตร์อย่างแน่นอนหูยสุดยอดไปเลยนะครับเขาให้ไปห้องมีตติ้งไปทัน ไปที่ไหนวะเนี่ย อะไรอ่ะ Do not jump from the cargo is cause death จริงปะเนี่ยสามารถตายในเกมนี้ได้ด้วยเหรอมีปรับด้วย มีปรับด้วยว่ะคืออะไรวะไปครับอย่าไปกลัวครับเงินมันก็เป็นแค่ตัวเลข Look, Stanley, I think perhaps we've gotten off on the wrong foot here. I'm not your enemy, really, I'm not. I realize that investing your trust in someone else can be difficult, but the fact is that the story has been about nothing but you all this time. There's someone you've been neglecting, Stanley. Someone you've forgotten about. Please, stop trying to make every decision by yourself. Now, I'm not asking for me, I'm asking for her. ไหนวะ This is it, Stanley. Your chance to redeem yourself. To put your work aside. To let her back into your life. คือใครครับ She's been waiting. คือใคร What ทำไมจู่ๆได้รับบรรยากาศเหมือนกับเป็นเกมสแกรี่ขึ้นมาวะมีปิดประตูด้วยโอ้ยังดีเราเปิดได้เฮ้ยทำไมห้องมันมืดอ่ะ ทำไมห้องมันมืดคืออะไรวะเนี่ยมาครับคุณคนนั้นเขาจะเป็นใคร That's her, Stanley. You need to be the one to do this. To reach out to her. If you can truly place your faith in another, then pick up the phone. มาเลยไม่ว่าคุณคนนั้นจะเป็นใครครับสวัสดีครับผมชื่อสแตนลีย์Oh, Stanley, is that you? Hold on, sweetie. Sorry to keep you waiting. I'm just pulling the bread out of the oven. All right. Okay, there we go. All right, now, I want you to come in and tell me all about your day. Gotcha. Oh, come on. Did you actually think you had a loving wife who'd want to commit their life to you? What? I'm trying to make a point here, Stanley. พี่หลอกด่าผมอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย Come inside. Let me show you what's really going on here. คืออะไรวะเนี่ยกูกำลังคุยอยู่กับใครฮัลโหล This is a very sad story about the death of a man named Stanley. มาเลยครับพี่ Good morning employee 427โปรดกด J บนคีย์บอร์ดบ้าใครจะไปกดปุ่มอื่น ผมกดปุ่มอื่นกันฮัลโหลกดปุ่มอื่นได้ไหมไม่ได้เลยโอเค Stanley is quite a boring fellow. He has a job that demands nothing of him, and every button that he pushes is a reminder of the inconsequential nature of his existence. ฮะเดี๋ยวแล้วมีกดแล้วหมายถึงชีวิตที่หมายความว่ายังไง กดก็กดว่า Look at him there, pushing buttons, doing exactly what he's told to do. Now he's pushing a button. Now he's eating lunch. ก็พี่ให้ผมกดอยู่ปุ่มเดียวอะครับ Now he's coming back to work. One might พี่ even เดินมา feel บ่นอะไร sorry อีก for วะเนี่ย him, except that he's chosen this life. And so he began to fantasize about his own job. First, he imagined that one day while at work, he stepped up from his desk to realize that all of his co-workers, his boss, everyone in the building had suddenly vanished off the face of the earth. เดี๋ยวนะนี่มันเรื่องของกูปะเนี่ย Excited him terribly. What? So he went further. แย่เลย That he came to two นี่มันเรื่องของผมนี่หว่า and that he could go through ยังไงวะเนี่ย last choice. It barely even mattered what lay behind each door. ไงพี่ Mere จะเล่นอะไร thought that his decisions would mean something was almost too wonderful to behold. As he wandered through this fantasy world,
He began to fill it มัน with ข many ยี้ possible มันขยี้ paths and มันข destinations. ยี้ครับทุกคน Down one path lay an enormous round room with monitors and mind controls. And down another was a yellow line that weaved in many directions. And down another was a game with a baby. And he called it มันข the ยี้อะไรผมนักหนา It เรียก was ว่า such a เรียกว่าอบรมเลย wonderful ใช่ไหมเนี่ย fantasy. And so in his head, he relived it พวกที่ again. บอกซ้ายแล้วชอบไปขวา Again, over and โดนไป over, สิ wishing beyond hope that it would never end, that he might always feel this พี่ free. พูดเยอะมากเลย Surely there's an answer down some new path. ผมไม่มีโอกาสให้พูดเลยเนี่ย Perhaps if he played just one more time. อ้าวถามจริง พออบรมเสร็จก็มีทีมหัวส่งกลับมาจุดเริ่มต้น โอ้โหโคตรเร็ว เราสามารถซนเหมือนเดิมได้ไหม ซนเหมือนเดิม Stanley took the first open door on his left. no ผมปิดให้เลยนี่เป็นไงล่ะ ผมอยากจะเล่นทางนี้ให้จบก่อนเข้าใจ I realize that investing your trust in เราน่าจะ someone กระโดด else ตรง can นั้นได้ be ครับ difficult. เอ้ยโดดไม่ได้ But in his eagerness to prove that he is in control of the story and no one gets to tell him what to do, Stanley leapt from the platform and plunged to his death. Good job, Stanley. Everyone thinks you are very powerful. โอ้ยเราก็คิดว่ามันจะกระโดดได้ ไปไม่ถึงทางนี้มันต้องไปได้ มันต้องไปได้ครับทุกคน Look, เดี๋ยวเราจะรอ Stanley, ให้ I มัน think perhaps we've gotten off เดี๋ยวเรา on จะรอ the ให้มัน right แบบ foot. รืดนะมันนิด I'm นึ not ง your enemy, really, นะครับ I'm not. ตอนที่มันยกขึ้นไปรืดนั่นแหละ แล้วก็ตอนที่มันกำลังเคลื่อนผ่าน But the fact is เดี๋ยวเราจะกระโดดลงไป the ข้างล่าง story นะครับ has been about nothing. You've been นี่ neglecting Stanley. บอกเลยว่าได้ Someone you forgot. ได้ครับ Really? เยี่ย I ม was in the middle of something. Do you have zero consideration for others? Are you that convinced that I want something bad to happen to you? Why, I don't know how to convince you of this, but I really do want to help you, to show you something beautiful. มี danger everywhere ด้วย Let me prove that I'm on your ไม่ side. ต้องเลยพี่ Give me a chance. ไม่ได้แดกจะพาผมไปทำอะไรแปลกๆแล้วก็จะมาถีบส่งกลับไปจุดต้นอีกอะดิไม่ต้อง ในเมื่อทางนี้มันเปิดให้เรานะครับ เราจะต้อง let's go ป่ะทุกคน ผมกำลังเข้ามาอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ Now listen carefully, this is important. Stanley walked through the red ตัวเนี้ย door. ไม่ได้เขาให้เราเข้าประตูแดงนะฝันไปเถอะเราเข้าประตูฟ้าแน่นอน เอา Perhaps you โอ้โหมีกลับ misunderstood. มาใหม่ด้วย Stanley walked เข้าประตู through ฟ้า the ต่อ red เลย door. I still don't think we're communicating properly. Stanley walked through the red door. สุดท้ายต้องทำมาขนาดนี้ โอเคครับพี่ เฮ้ย นี่มีบลูดออยู่ข้างหลัง All right, fine. Go ahead, Stanley. You want to know so badly what's out there? You want to find out what lies at the end of this road you've chosen? Well, don't let me stop you. เฮ้ย อะไรอ่ะ There's nothing here. I haven't even finished building this section of the map because you were never supposed to be here in the first place. Broken rooms, exposed developer textures. Is this what you had wanted? Was it worth ruining the entire story I had Hey, written don't let out me allow you to specifically wait. for you? Do you not think I put a lot of time into that? Because I did. สุด And ยอด in เลย the end, พี่ it was all for nothing. Because this is what you wanted to see. Help me here, Stanley. Help elucidate these strange and unknowable desires of yours. สุดยอด What would have made this game better? What did you want to see? Vehicles? Skill trees? Work with me. You've given me absolutely nothing so far. Tell you what. Let me take a stab in the dark. ทำไม Decide. ทำไมรู้สึกเขาบ่น There we go. A third option. This already feels leaps ahead of where we were before. Go ahead, Wow. Stanley. Take it for a spin. มี third option สุดยอด อะไรอ่ะ Okay, I'm going to stop you there. Now, tell me about your experience with this new version. Would you say that the game Experience? benefited from allowing you more choices? Feel free to be honest. I'm looking for some real critical feedback here. feedback แล้วอะไรหมายถึงดีสุดเหรอครับ มินมีบอกไหมว่าแบบอะไรคือแบบโคตรประทับใจ ไม่มีอ่ะโคตรเซ็งเอาเป็นให้5ไปเลย5นี่มันจะถือว่าเราแบบให้คะแนนห่วยหรือเปล่า เอา5ไปเลย You see, I knew I was onto something. Where do these flashes of inspiration come from? How did I know the game needed a third door? Well, it's instinct mostly, a calling in your gut. I really couldn't say where the idea came from, except that I felt it in my soul. You can't teach that, Stan. Don't even try. เอา
Here, based on the data from your previous playthrough, I've compiled a new version. And to be perfectly candid, I think I've knocked it out of the park with this one. Let's take a look. จริงป่ะนี่เราได้เปิดว้าวนี่มันเป็นสุดยอดโปรโมทใหม่ของเกมเลยนะมันอะไรวะเนี่ย Door Open in Total อะไรอ่ะโหนี่มันเป็นข้อมูลเชิงลึกโคตรเชิงลึกโคตร This is you อะไรวะ เราเป็น Objective Rank 9,328 ใน 9,328 สุดยอด นี่มันเป็นสุดยอดไปเลยครับเราได้อันดับหนึ่งจากข้างท้ายตัวเลขนี่แบบเยอะสุดๆเป็นไงล่ะสุดยอดไปเลยนะครับไม่มีใครสู้เราได้มีอะไรให้เล่นอีก Would you say that competitive leaderboard helped you feel motivated to keep walking through doors? Again, honest answers, please. เฮ้ยเอาไปเลย Hey, ผม I ประทับ nearly ใจ forgot สุ I've ด got a prototype of a new game I've been working on, and now would be a lovely opportunity to give it some playtesting. You wouldn't mind taking a look at it, would you? Perfect. Let me boot it up. ๆเยี่ยมโหนี่มันมี In this เกมใหม่ game, ด้วย the baby crawls left towards danger. You click the button to move him back to the right, and if he reaches the fire, นี่เขาพยายามสร้างขึ้นมาขนาดนี้ เพื่อผมเลยเหรอ the desperation and tedium of endlessly confronting the demands of family life once you've been playing it for about 4 hours. So why don't you give it 4 hours of play to make sure it's effective? เดี๋ยวใครจะไปเล่นถึง4 ชั่วโมงไอ้บ้าเฮ้ยเดี๋ยวแล้วยังไงวะเนี่ยมันมาแล้วยังไงกดปุ่มเหรอกดปุ่ม You heartless bastard. Did you do it because you hate babies or purely to spite me? ใครจะไปเล่นอย่างนี้ถึง4 ชั่วโมงบ้าบอ Out of ideas. I can't think of a single thing that might improve the experience for me. I'm not even going to try. I'm out. I'm done. It's over. Oh. Thank you for playing. Your input was extremely valuable. Oh, hey, since my game was so awful, why don't we play someone else's game? Just to ease the pain. Let's see. What do we have here? Yes, this seems like it'll work. Let's give it a shot. อะไรแบบใหม่เหรอว้าว Fascinating. What do you think this game is about, Stanley? นี่มันคืออะไรวะเนี่ย There's no motivation. มันหลุดไปตรงไหนแล้วสุดยอด It ไปเลยครับ seems obvious to me that you are meant to sudyod. play as a creepy man spying on innocent civilians below you from up high in your creep tower, perhaps for some sort of twisted erotic purpose. ฮะ Yes, that must be it. What a fascinating venture into the experience of total mental depravity. So far, I love everything about this game, Stanley. เราทำอะไรได้บ้าง And it วะ seems there's even more. Come, let's venture outward and see what else is out there. นี่ออกไปได้ด้วยคืออะไรมีแผนที่โลกครับมีแผนที่โลกอยู่ตรงกลางทำไมเราอยู่ตรงบนสุดของยอดหอคอยแถมด้วยเพลงแบบสุดร็อกนี่ถามจริงนี่เขาอุตส่าห์สร้างแมปขนาดนี้มาเพื่อ มาเพื่อคนที่ไม่เดินเข้าประตูแล้วเหรอนี่มันสุดยอดไปเลยถ้าทางนี้จะเป็นหอคอยที่ใช้ระมัดระวังไฟป่านะครับผมนี่โคตรชื่นชม No, it can't be. ไม่ได้เหรอทำไมอ่ะทำไมเป็นไม่ได้ It is. It's an open world game. Good God, quickly block it off. ว้าวอ้าว Stanley, what a close call. You nearly wandered off into that thing, that big open, just wandering around, no right or wrong directions, no path to follow. You can just go in any... Oh, thank heavens we avoided it. อย่าไปกลัวมันพี่ Now, Stanley. โอเค Okay, I'm going to get us out of here. Let's find another game. นี่ Preferably something with walls. Something with nice, big, insurmountable walls. มันเหมือนจะมีรูที่ออกไปได้ Okay, I think this will be just the thing. มีอีกเหรอถามจริง Wonderful. See, this is exactly what I had in mind.
Just a คุณนะ nice big box for you to run around in. นี่มันเป็น There isn't any possibility that you could get lost here. Now นี่มันคุ้น this is game design. Stanley, if you manage to get lost in this game, I will be phenomenally impressed. นี่มันไอ้เกมอะไรนี่หว่าครับ Okay, so what exactly do we do here? Let's see. There are lots of cars here in the back, but obviously there's นี่ no มันไอ้เกมไอ้ racetrack. ขับรถ Okay, อะ I'm seeing that there's a ball ขับร of ถ some kind เตะ back เข้าโก here. Is this game sports ball? Stanley, I think it's sports ball. นี่ไง Oh, what fun. Rocket League We shall run the bases จำได้ and เล do ย a touchdown together. Yes, I think surely we must. มาครับ Okay, Stanley, here's จะ the บอก ball. นะ Have fun. นี่ไง มาเลยครับ โอ้โห เป็นฝีมือของพี่จริงๆด้วยคุณพี่ผู้พัฒนานะครับ เกมอะไร นี่เรามาผิดเกมหรือเปล่า มาผิดเกมหรือเปล่าวะเนี่ยงงแป๊บมาครับ let's go มา Are you doing it? Are you winning? Is this fun? Is it better than my miserable little story that I worked so hard on? Stanley, I have a thought. And I realize I'm not a sportsologist, but if one ball generates a certain amount of raw adrenal pleasure, then surely multiple balls makes for an even more euphoric sports experience. I'm going to try it out. Here comes another ball. นี่เหรอ มีลูกบอลหลายลูกด้วย Oh สุดย goodness, อดไป that เลย really does feel Wow. amazing, doesn't it? Stanley, I'm like a child in a confectionery shop. I simply have to have more. Let's I'm go,ครับผม insatiable. ผมอยากกระโดดอะกระโดดไม่ได้อะ Balls. ว้าว ลูกบอลเพียบจัดไปทุกคนจัดไปครับ เอาเลยฟึบเดี๋ยวเราจะทำการเก็บกวาดนะครับ เก็บกวาดลูกบอล Are you enjoying this, Stanley? Are you having fun? Is this a real video game? ใช่ Well, I sure hope you're having a good time because guess what? It's over. อ้าว That's right. Your little fun comes to an end. This is Oh. my game, and what I say goes. You get to have fun when I let you, Stanley. Besides, you need someone like me to set boundaries for you. Without rules or boundaries, video games are nothing. Yes, that's what I am. I am structure. I'm your sense of purpose. And since you decided you didn't want to play my game, now I don't want to play with you either. So, goodbye, Stanley. I'm leaving. See how you like it when I'm not around to set the rules. Somehow, I don't think you'll enjoy it as much. But who knows? You're an inventive kid. You'll come up with something. After all, you're the one who knows best. Take care, Stanley. ไม่ถามจริงพี่ นี่พี่จะปล่อยผมไว้ตรงนี้จริงๆเหรอ โอ้ my god ตัวนี้มันลงได้ป่ะมันลงได้เลยนะครับ Hold on. What are you doing? อ้าว เฮ้ย Stanley, don't do that. I can't follow you there. I can't help you. How will you write a story without me? You can't do it. You know that. Stanley, come back. ถามจริงยังได้อีกเหรอ นี่ยังได้อีกใช่ไหม มีเบอร์5ครับ เบอร์ 5 นี่คืออะไรวะ มีเบอร์ 5 เบอร์ in progress อะไรเนี่ย64อ้าวตัวนี้ด้วง What ด้วงเฉยกลับมาในออฟฟิศแล้วคืออะไรวะ เฮ้ยทำไมไฟดับอ่ะโอ้พี่ไฟต้องไม่ดับสิอะไรวะอย่านะอย่ามาเป็นอุตส่าห์กดเกมที่ขึ้นว่าฟันนี่แล้วจะมาเป็นเกมผีนี่ไม่โอเค หยุดเลยพี่ please don't เฮ้ยนั่นตรงนั้นมีไฟด้วยนี่คืออะไรวะเนี่ยดึงอ้าวมีไฟแค่จุดเดียวเหรอ โคตรเซ็งไปครับทุกคนทำอะไรไม่ได้อ่ะน่าจริงทำอะไรได้อีกไหมเนี่ยโอเคครับเราใช้เทคนิคเดิมนะครับในเมื่อเป็นเขาวงกตอ้าวกราบ I wonder what he found. If what he wanted was to be the leading man in his own story, well, perhaps he's gotten it. Down in wherever he is right now. I wonder if he's happy with his choice. And if he's learned the heavy cost that comes with it. He'll understand soon what I was trying to tell him.
He needs me. Someone who will wrap everything up at the end to make sense out of the chaos and the fear and the confusion. That's who I am. That is what I mean to this world. No. Oh, yes. Yes, I'll be back. There's no other way. Once this ends, after it all comes to a close, then I'll be back. The end will be here soon. Very soon. อย่าเพิ่ I ง can wait. ไม่อ้าวกลับมาแล้ว จริงป่ะไอ้เมื่อกี้คือฉากจบกันเหรอ โอเคครับ ก็เอาเป็นว่านะครับสำหรับ Stanley Parable Ultra Deluxe นะครับ ก็เป็นประมาณนี้นะครับ เห็นความติดของเกมนี้หรือยังวะนะครับ โอเค ก็เป็นว่านะครับ ในพาร์ทนี้ครับ ก็เอาเป็นว่าขอจบไปที่ตรงนี้ก่อนแล้วนะครับ ไว้พาร์ทหน้านะครับ เรามาลองเล่นในฉากปกติกันบ้างนะว่ามันจะเป็นยังไง มาดูว่าเกมมันจะบอกอะไรเรานะขนาดเดินทางผิดปกติอย่างอาร์ตได้ขนาดนี้นี่ก็ ผมนี่อยากตามไอ้เกมในรูทปกติเลยนะว่ามันจะเป็นยังไงนะครับโอเคครับก็ถ้าคุณชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ด้วยนะครับผมขอบคุณทุกคนมากนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมกันแล้วพบกันใหม่ได้กับผม SquareRoote ในวิดีโอข้างหน้าสำหรับวันนี้ไว้เจอกันนะครับบ๊ายบาย